Nga hi. Ading atam toh la. Ne khak kase guys. Lim chu lim. Jen jen in ngai ka bui mai. Hello guys, welcome back to Mimin Gangte Official YouTube channel. Hun sotpi tak hi video sem thei jong ka um kit tauva. Bang jeh ham tile boina neo neo kinei le, banga video dei bangin, subscriber te ahilou le na vet nom ding, ken le kan bol thei tapon, ei hethem un la. Tunia hin, Pathen ni toh, ahi toh kitonin, ka naonu toh mukbang bol khom kit kit tauva. Na gen jel uva banga, Gangte nin Gangte pau thum na, banga kana mat lou em tiu hi, a ko pau chu le le, a boina um pon mo. I ka chun pau lam in boi bek sek poi tiun. Tunia kan thil nek diu chu hi ahile, mai toh, ankam toh, nga kikang toh an. Ahi nge, hichu jeng diu tin, bula pat top chan ni se kun la, ka channel a masapen le lungset a like, share, subscribe ni bol sek ding genin. Tunia video chu thanom tah in ve uvin lang. Sunday ni khopa na bonchauvin kan pe on man nom ten tui chung sok don ding. Koi ing ta ta kan. Sok, sok ta. Koi kan. Neo jong sok pa, kan ta tu le. Come on, guys. Pantai ti ole. Ano kang? Nga hi. Ading atam toh la. Ne khak kase guys. Lim chu lim. Jen jen in ngai ka bui mai. Ada. Untuk. Guys, video lui lang ho chu na ve leu chun, ka naonu neo lai ho ang um ding hin na tamjo. Lunghel ma men tan. Last la kya na te. Mong mong guys. Guys, tini u chai na mukbang bol se hon nei tin na seven. Keno, na thu nan se hon don mut ka tin. I sei dan. Ucha kilungtoh chu min angaina na hin na. Hiche bang chun, no chun, dongma cha hilou le nupa akicheng ding, ani ngaito na. Hijongle keini chu ucha tahtah koi kahi hon na. Ucha, mi banga ucha tam jong kahi pouvin na, keiho hi. Tia chu, ucha kilungtoh chu aphai, chu kan sei. Tukal, mi ginmo tahi uva na guys. Ginmo sa ko ma. Ginmo sa. Jinu chu, bu neh hat mong mong mukbang bol di chi nan tiuvin na, kipa min na guys. Neh hat neh neh a nong akihe pon na, nangho ding gel na jal a chu, phat ong Sunday bou seh kinei na, na kitoh nei a chu, kham kham a hung kibol ji hi. Tulai chu, boina kinei na. Sum le pai ong ha in, ti chun. Bang dei bang kisem thei pon. Nahon jong. Koi tabang, mabana. Sponsor nom nom le na guys, kihetto thei uve. Comment an sei ji uva. Kipa na guys, kei imacha hilou na. Ni na vet pi nom ji uvin na. Chunga kipa thu kasei. Nang jao le vet nom e tina comment ho jong tamtah kasim doh jin na guys. Kakipah me, tabang a nei ngailut ji uvin. Phatthei naboh uvin Pathen in, i ngailu jouse na. Ban na support ji uvin na guys. Kasi ba, ha? Ho he. Piam ka, te, ka pianpi la dang a neo pen ahi tan ma he. Kei teni hi ji cha kai pon, ka naonu mong mong ahin, ka thisan a piang, ka naonu. Piang khom hon kai. Chu tulai guys, ucha kilungtoh tah a mukbang bol hi avang in na, kei jong ka ve jin YouTube jouse. Hijeh chun, nei ginmo thei thil jong ahin na. Hijongle ucha kilungtoh khel a pham pon na. I sopi thisan a piang khat chu, tin kimang, ipi sei da. Thil thei lou hin na hijeh chun. Kipa me guys, nangho jal a 33,000 subscriber val kinei tan na. Keiho imacha hijong, keiho dinga. Nangho din imacha hijongle. Keiho dinga thupi mama na. Ka manga jong ka mat pha nailou hi jin na. Chun gei nei support chu. Keiho din a lhingset na sa lou. Imacha pe thei di vang kinei pon na subscriber ho. Jongle Pathen in natohna nathamna uva phatthei naboh un tin mabana na. Tabang video kabol dem sei jiuvin lang. Views le subscriber ho jong. Tulai views jong phaten ache pon na guys. Lungset tah in. Views jong tamtah tah nei pe jiuvin lang na. Keihon jong kajo chan pan lauvin katin na nangho din. Kum dam le 50K target di kati a guys. Ki target jou mong diu nam ngaito uvin lang na. Target jou tah le 40K beh. Tei tei diu he. Kum hum na sanga. Ano chang bol tau te. Ka du e, ka du e. Chu ni tang ni ma ni ma. Kuya guys, adi. Nga hi neh hah mong guys. Hah val ding. Nei jai thang nang an tam taro chu. An tam e. Chu pet le su. Na tui chung pete. Pet tang o. Chep tang. Chep tang, pet tang. Pet tang, tang liman. Yo, dok tele. Chai tau ve, guys. Okay, guys. Kipa ume, abul a pat ajon chan gei in vo chunga. Nachung cheh uva kipa thu kasei in, tunia video navet thei chan chu tan tin. Kasei uva banga, Facebook ka konin, call me he u, live screen a kan tahdoh ding. Ni follow uvin lang lang khu, keima ma kabol in, ban le. Mimin Gangte Entertainment jong chu, ni bangin hung kijou ji pon na, kajou kon kon na kan upload ji ti. In subscriber 20,000.2K lang i lhing kit tauvin kakipah uvin. Nei ngailutna jal uvin, nangho ngailutna jal ti kahe in, mabana jong nei support uvin lang. Mimin Gangte Official hen lang, Mimin Gangte Entertainment hen lang, le Facebook a call me he u hen jong le. Abona in, Instagram hong, nei follow uvin lang, Mimin Gangte, kanaonu Jenny Gangte ahin, na follow diuvin kahin tin, ipi le tunia video ivet thei u chu, hichan chu tan tin, kanehna sunga nadei lou dan uva, kanehna kha u em le, Pathen min kingaidam hiti uvin, ipi le, comment pha pha comment hon nei pe diu, views le subscriber ti sang hoi jo le pha jo a, kong, nei support kit diuvin kan ti min, next video phat le, kimu kit ta, kipa o chan chu tan tin next video. Bye bye, see you next video, love you.